Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай тахана дуьйцур ду-кх салату тахаджуд, Ӏуьйкъана деш хилла долуш долу ламаз, тахаджуд ламаз. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь суннат ду иза, Элчан дукха деза хилла долуш долу ламаз ду иза, эвлияийн гӀиллакхах дерг ду иза. Ӏелам наха боху, Дела реза хила царна: «Афдалу салати баъдал мактуб салату тахаджуд». И тахаджуд ламаз фарз ламазаш дӀадаьллачул тӀаьхьа Далла гергахь уггар деза а, сийлахь долуш долу ламаз ду шуна иза. И муха деш ду? Пхьуьйра ламаз дичул тӀаьхьа хьо дӀавижахь, Ӏуьйра ламаз хан хиллале, оцу юкъара мел кӀеззиг йина а наб йина хила еза, 5 минотахь бен ахь и ца йойла. Цул тӀаьхьа хьо самаваьллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хиллале, пхьуьйра ламаз дичул тӀаьхьа дӀавижчул тӀаьхьа хьайн ламаз эца, ас ниятий тахаджуд ши ракаӀат суннат ламаз аьлла, хьайн Ӏуьйкъа ламаз дийр ду. Уггар кӀеззиг барам ши ракаӀат ду цунна, амма шиш ракаӀат и ламаз деш, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц и буьйса денъеш и ламаз дан йиш йолуш ву хьо. Нагахь санна дӀавижар нисса дар, цхьана гӀуллакхана наб ца кхийча виснахь дан мегар дуй аса аьлча, дан мегар ду, амма тахаджуд ламаз бохуш долу цуьнан дазалле кхочур вац хьо, буьйса денйина хилла долуш долу ламазе кӀел дислур ву хьо. Ӏелам наха боху, Дела реза хила царна: тахаджуд ламаз деш хилла болуш болу нехан юьхь нуьре хир ю церан. Адамашна дукха безаш хир бу и нах. Малайкаш тамаш бойтуш ламаз ду иза. Сингаттамаш, гӀайгӀанаш дӀадохуш ламаз ду иза. И ма беркат, рицкъаш тӀеозош долу ламаз ду иза. Жоьжахатена хьо хьалхавоккхуш ламаз ду иза. Дала доӀанна жоп луш хилла долуш долу ламаз ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀабаранис дийцина хьадисехь: бусалба стаг сийлалла ю-кх Ӏуьйкъана хьалагӀиттина Ӏибадат дар. Кхечу хьадисехь боху, имам Ахьмада дийцина долу, Пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйкъе еш, Ӏуьйкъана хьалагӀуьттуш ламаза чу Дела хьехорца къахьоьгуш хилла уьш, Делан эвлияийн, Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду шуна, шу Далла герга буьгуш дерг ду шуна иза боху. Уггар езагӀа йолуш йолу хан милла ю церан Ӏелам наха билгалъяьккхина. Буьйса кхаа декъе екъаелча, кхоалгӀа декъа буьйсан чохь и ламаз дар, Деле доӀа дар дика ду. ХӀунда аьлча цигахь хьадис ду Бухарис дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано боху: буьйса кхаа декъе екъа а екъна, кхоалгӀа декъа буьйсан чохь Ӏуьйра ламаз хан хиллале, везий сийлахь волу Дела шен лайшка кхойкхуш ву-кх, олу оцу Дала: мила ву шега гечдар доьхуш, ша гечдийр ма ду цунна. Мила ву шен наб йайина, хьала а гӀаьттина, шега астагӀфируллахӀ, гечдехьа бохуш, ша цунах къинхетам бийр ма бу. Мила ву шега дуьненахь долуш я эхартахь долуш долу хьашт доьхуш, ша цунна хьашт кхочушдийр ма ду, ша цунна тоба къобалдийр ма ду бохуш, везий сийлахь волуш Дела лайшка кхойкхуш долуш йолу хан, кхаа декъе вай буьйса екъча, кхоалгӀа дакъа ду иза аьлла-кх. Эцу меттехь Деле хьаставалар уггар Далла дукха езна йолу хан ю-кх иза. Везий сийлахь волчу Дала и хенаш ларъеш, и ламаз марздойла вайна, эвлияийн и гӀиллакх ду-кх, и гӀиллакх вай дегӀмашех Дала дӀаэдойла иза.